Ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi umoyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. Boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'dziko muno kuti pasapezeke munthu okufa ndi njala. Ndipo bungwe la Malawi Bureau of Standards lachenjeza ochita malonda kuti apewe mchitidwe ogulitsa katundu yemwe nthawi yake inatha komanso uve pamalo ochitira malonda. Takulandirani mu nkhani zathu. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi umoyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. Izi zadziwika pomwe bungwe la National Statistical Office limafotokoza zotsatira za kafukufuku yemwe bungwe linachita chaka chatha. Nduna ya zachuma yakhazikitsa mulozo wa kafukufukuyu yomwe ati ndiyofunika pothandizira boma kupanga ziganizo zomwe zingathandize dziko lino pa chitukuko cha chuma ndi anthu ake. Beatrice Mwape ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwazina kafukufukuyu waonetsa kuti chiwerengero cha ana omwe amayi ambiri amabereka chatsika kuchoka pa 7 kufika pa 3. Amayi omwe akugwiritsa ntchito njira zolera akuti afika pa 68 pa 100 ndi kuti chiwerengero cha atsikana omwe akubereka kwambiri ali m'madera akumudzi poyerekeza ndi m'matawuni. Kuphatikiza apo amayi oyembekezera omwe akumapeza thandizo ku chipatala afika pa 96 pa 100 poyerekeza ndi 55 pa 100 kumayambiriro kwa zaka za ma 2000. Milozo ya zaumoyoyi yaonetsa kuti ana omwe amamwalira asanafike zaka zisanu achepa kuchoka pa 234 pa 100,000 kufika pa 48 pa 100,000 aliwonse. Poyankhula atakhazikitsa milozoyi, nduna ya zachuma a Simplex Cholabanda ati izi nzofunika popeza muli uthenga omwe uthandizire boma kupanga ziganizo komanso ndondomeko zomwe zingathandize pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Izizi zimathandizira unduna wathu kuti tizichita plani yolondola tikamapanga budget komanso economic policies, ndondomeko zoyendetsera chuma cha dziko lino. Ndinali wokondwa kwambiri kuti a National Statistical Office abweretsa ripoti imene itithandizire. Ndanenaponso kuti ndi mtundu umene ngwathazi umene umagwira ntchito za chitukuko. Anthu odwala sangagwire ntchito za chitukuko. So tikuyembekezera kuti kugwiritsira ntchito ripoti imeneyi yomwe ikuonetsa kuti anthu akuoneka athanzi, miyoyo yawo ikuyenda bwino, ndikuti chumanso chipita patsogolo. Mawu ake mkulu wa bungwe la zakafukufuku la National Statistical Office a Shelton Kanyanda ati dziko lino likuchita bwino pa zaumoyozi, ndipo ati izi zili chomwechi kamba ka ntchito komanso ndondomeko zomwe unduna wa zaumoyo ukuchita. Komabe iwo ati pakufunika kuunika magawo ena monga kunenepa kopyola miyeso kwa ana komanso kuchuluka kwa atsikana omwe akubereka kwambiri m'madera akumudzi. Kampeni kwene uchitikabe kudzera kuboma unduna wa zaumoyo komanso ndi mabungwe ena amene amapanga zaumoyo kuti tilimbikitsebe kadyedwe kabwino. So sizokhazo zimene nazo kuti even mbali ya kubereka ngakhale anthu achepa amene akubereka azimayi tionetsetsebe kuti mina uthenga wachofire kwa anthu ambiri. Chifukwa zikuonekabe kuti kumadera a midzi chiwerengo chawo kumakhala chokwererapo kusiyana ndi matawuni. So matawuni momwina pali mafactors ngati zinthu zoti akupita ku sukulu, kumidzi konso mwina talimbikitse anthu kuti azipita ku sukulu akaphunzire pamene amachedwerako kuyamba kukwatira. Pakadali pano bungwe la UNFPA layamikira dziko lino pochita bwino ngakhale lakumana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo komanso miliri ya matenda. Mkulu wa bungweli Anelida Rodriguez atsindika kuti zotsatirazi zipereka mwayi ku dziko lino pounikanso zofowoka zomwe zilipo ndi kuzikonza. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za sayansi komanso njira zamakono ya National Commission for Science and Technology yati ichita kafukufuku wa mabizinesi m'dziko muno. Mkulu wa nthambi a Gift Kadzamira wati kafukufukuyu athandiza kupeza zotsamwitsa zomwe ochita malonda amakumana nazo komanso kuthandiza kukwaniritsa mulozo wa zaulimi zokopa alendo ndi ntchito za migodi ATM strategy mchingerezi. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri mu ripoti ili.
kuphatikiza kuthandizira kufulumizitsa ndi kukwaniritsa mulozo wa zaulimi, zokopa alendo ndi za migodi. Mkulu wa National Commission for Science and Technology NCST a Gift Kadzamira ati kafukufuku okhudza malondayi athandiza kusiyanitsa ntchito za malondazi maka powunika zomwe zikubweretsa njira za makono zatsopano zothandizanso Amalawi. Akadzamira ati ntchito za malonda ndi nsanamira wa chuma cha dziko, ndipo nkofunika kuwunika malondawa ndi kuchotsa zosamwitsa zomwe amakumana nazo. Kafukufuku ameneyi ndofunikira chifukwa atithandiza kudziwa kuti kodi m'Malawi muno mabizinesi zathu amene akupanga za innovation ndati, kodi koma innovation imene akupanga ndi ya mtundu wanji, kapena ngati sakupanga innovation chifukwa chani palibe innovation. Ifeyo ndoti tikapeza mayankho amenewo titenga mayankho amenewo kupita nawo kuboma kuti boma lidziwe kuti pali magapu awa kapena pali ma successes awa mu ntchito za ma businesses m'Malawi mwathu muno. Nthambi ya National Statistical Office NSO ndiyo ichite kafukufukuyu, ndipo yapempha eni business kuti agwire ntchito limodzi pochita kafukufukuyu. A Shelton Kanyanda ndi mmodzi wa akuluakulu ku NSO. Tikazumba nkota pamodzi simeja zimene mabwera statistics, so nchifukwa kuti timanena kuti anthu apeza mavuto akuti koma sitimanena kuti auje apeza vuto lakuti. So amene tatsimikizire kuti tikamapita atipatse information sitikakhala kuti ndiya iwo pa munthu, koma tikazipa nkota ndiye nawonse nkuona kuti mavuto ambiri ndi akuti kapena kuthekera kwambiri kuthekeka chifukwa chakuti kotero kuti anzathu amene amapanga mapolisi akatenga kuthekera kumeneko kapena akatenga mavuto amenewo nkuona kuti athandize bwanji anthu mdziko muno. Kafukufuku wa zamalondayi ndi oyamba kuchitika maka powunika mabizinesi omwe akubweretsa njira za makono zothandizanso Amalawi mu njira zina, ndipo mabizinesi 600 ndomwe awayika mu kafukufukuyi yemwe ayambe pa 27 January ndipo adzatha mwezi wa Meyi chaka chino. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za ntchito Engineer Vitumbiko Mumba yatsimikizira anthu omwe amagwira ntchito yogulitsa katundu ku msika wa Mataifa ku Mzuzu kuti boma layika mtima poonetsetsa kuti akulandira malipiro abwino mogwirizana ndi malamulo a ntchito a dziko lino. Amumba amalankhula izi ku Mzuzu atayendera anthu ogwira ntchito komanso eni sitolo a msika wa Freedom Square omwe umadziwika bwino ndi dzina loti ku Mataifa. Chisomo Manda wafika ndi zambiri. Atafika ku msika wa Freedom Square omwe ambiri amudziwa ndi dzina lokuti Mataifa, nduna yoona za ntchito a Engineer Vitumbiko Mumba analandidwa ndi gulu la anthu omwe amayimba nyimbo zowatamanda. Anthuwo adati atamva mphekesera kuti Amumba angathe kufika kumalowo anachiona cha nzeru kuti akaone komanso kukawayamikira ati pa ntchito yotamandika yomwe agwira masiku apitawa pokhala munthu mmodzi omenyera ufulu wa anthu ogwira ntchito. Polankhula atamaliza kuyendera msikawo, iwo adati apitiriza kumenyera ufulu wa anthu ogwira ntchito mdziko muno. Poona Mataifa ndi anthu Amalawi anzathu amene iwonso zikuwavuta ngani za chuma ziko lino pena ndi apo zambiri zikuwavuta kuti pino pena tikapange chipikisheni sikhala bwino yayi, koma tiwayitane tikhale pamodzi tikambirana kuti kodi bwanji mukulephera kukwanisa kulipira anthu moyenerera. Alipo ena kunoka amalipira anthu 100,000 kwacha mwezi kwayendera, ena 80 komano ena alipo pa 50 60 ngakhale zogwira ntchito amanama pena akoma 5,000 kwacha palibe amene kunoko amalipira munthu less than 50,000 kwacha palibe. Takambanawo ambiri ochogwira ntchito kuti ayi ndi ma 50 and above, koma boma limatilamula mena kuti azilipira 75,000 kwacha and above. Ndi nabwera kuti zaone makamaka madandaulo achani ma employers eni ake amsika popeza iwowo ma employers ndife aleba timakwita tonse limodzi. Poyankhulapo za anthu omwe anasonkhanawo mwaokha, iwo adati izi ndikamba ka utsogoleri wabwino wa mtsogoleri wa dziko lino yemwe wayika chidwi chake pa ntchito yotukula dziko lino. Tikutanthauza kuti simayembekeza kuti mabwera anthu chonchi chifukwa kuti sitinapanga advertise nthawi zambiri kauza ntundu ubwera umene kwa anthu ambiri china ntindi cha anthu ndiye nangoti nangoza cheyawa ka cheyawa atani mwafunsa cheyawa kuti kodi anthu wachoka nawo kutiko poyeza nangoza cheyansi kuti anthu ufuna komiti yanu ndiye nawo tingoona yani tingoona ananena kuti sinifuna achigulu yayi, koma kubwera kwa anthuwa pa zinthu ziwiri. Number 1 amamukonda Dr. Chakwera ndunapa ngati manja mwamba Chakwera
manja mwamba Chakwera. Umboni ndi umenewu, pali wina sakunamizeni kuti kunzuzwa nsata Chakwera ilo ndi boza la nkunkhuniza. Pachitumbuka timati bongo. Chani bongo. Komanso anthu akusangalala ndi ntchito zimene Chakwera atituma zoti tipenyere ufulu wanthu ogwira ntchito komanso ma employers. Ndikubwerako is a testament to that. Ndunayi inapereka ndalama zokwana 2.5 miliyoni Malawi kwacha kuti zithandizire pa ntchito yoyika magetsi mu msikawo. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno ndi cholinga choti pasapezeke munthu yemwe adafe ndi njala. Polankhula pa sukulu yachifunga kwa mfumu Mlauli kuneno potsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu okhudzidwa ndi njala, wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Joyce Chitsulo anati boma ladzipereka kuonetsetsa kuti anthu onse okhudzidwa ndi njala kuphatikizapo akuneno ndi Mwanza akulandira chimanga. Zambiri mulipoti ili. Boma la Neno ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzika ndi njala mdziko muno chifukwa cha ng'amba yomwe inadza kamba ka El Nino imene idakhudza madera ambiri chaka chatha. Pakadali pano boma ndikupereka chimanga kwa anthu okwana 5.7 miliyoni omwe anakhudzidwa ndi ng'ambayi, ndipo boma la Neno ndi limodzi la mabomawa. Poyankhula pa sukulu ya primary yachifunga kwa mfumu Mlauli boma la Neno komwe anatsogolera ntchito yopereka chimanga kwa anthu, wachiwiri kwa nduna yona za maboma ang'ono umodzi komanso chikhalidwe Mai Joyce Chitsulo anayamika mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa choonetsetsa kuti anthu onse amene akukhudzika ndi njala alandire chakudya chaulere. Kuti lerolo mabanja okwanira 1948 ochokera kuneno makamaka kwa afumu a Mlauli akulandira chimanga chimene boma likugawa boma la Chakwera chifukwa choti kunoko kunakhala njala. Mutati muone chaka chinonso kukoneka kuti njala ikhalapo. Iyi njala chatha tukwira ndira pano koma chaka chinonso mmene mulibe chilichonse. Kutanthauza kuti njala ipita. Ndeti tithokoze boma chifukwa choti nena kuti kwa miyezi 6 kuyambira Okutobala ikhayi kuti pasa chimanga kunoko kuti anthu adzidya. Ndeti ndithokoze. Ndi zofunikira kwambiri. Munthu wa njala sangatenge nawo kwambiri gawo pachitukuko. Ndemutati muone kuno zituko zochitika pa skulu ti pano pachifunga block ekumangika imafunika anthu atenge mbali utula mchenga ndi zina zotero. So anjala sangapange zimenezo. Kutanthauza kuti amenelero akugawira chakudya ndi chofunikira kwambiri chifukwa akakhuta apitano akatole mchenga wa chitukuko pa skulu. Mai Chitsulo apemphanso anthu kuti asamayike ndale pena paliponse makamaka pa ntchito za chitukuko, koma m'malo mwake apitirize kugwira ntchito ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso ndi boma lake pofuna kuthetsa mavuto omwe anthu akumana nawo. Iwo apemphanso anthu a boma la Neno komanso Mwanza kuti adzale mbewu zimene zimapitirira kung'amba monga chinangwa komanso mbatata pofuna kupewa njala chaka chino kamba ka ng'amba imenenso yadza chaka chino. Ndimakhulupirira kuti ndale sitidya ife timafuna chitukuko. Nde tikakayika kwambiri maso athu kapena kuti nzeru zathu pa ndale nde kuti dathu situkuko, koma tufuna tike nzeru zathu pa chitukuko dathu situkuko. Mmene ndanenera muchoti pano pakumangidwa ma school block amene boma ali kuti mangira boma la Chakwera nkhani yabwino kwambiri. Nde tatayika mbali ndale pambali tipezeka kuti kumalawi kuno kukhala chitukuko kwambiri fatonse tigwirizana nkutukula dziko lathu. DC oboma la Neno a Rosemary Nawasha ati ntchito yopereka chakudya kwa anthu mbomali ikuyenda bwino. Nyengo kuno kuneno sili bwino. Chimanga anthu alibiletu cholandira analandira last November, December inali yokuti alibe chilichonse chimene angagwire. Akanayembekezeka kuti mwina azitolako zina zake m'minda, koma mmene inachitiranso nyengo kunoko ndiyo kuti inapsereza china chilichonse timaungu timene akanatha kumatola ndi tinantina sitikupezekaso m'minda. So kubwera kwa chimangako chakhala ngati chapatsa anthu relief kuti lero akadye nsima. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe alandira chimangachi Mai Flora Chentulo ochokera kwa Feremu kwa mfumu Mlauli ati ndiokondwa ndipo kuthokoza boma kamba ka izi. Kalo kwambiri kuti ananga uyambira lero lopita mtsogolo mwaphunzira mwene lafukana amalipo pito skulu fwa janjala akachedwaso komapeza phalalata ndi amabwera naja akulira ndene sokona ndi mapangirana ndi panga bwanji mangolo wa munthu wachowa bonongwe nkuphika nkupapatsana aja nkumatani nkumadya nkona kuti apita skulu koma lerolo ndikuthokoza kwambiri ndipo sindikuthoyankhulayi pa zomwe mwatichitira. Mabanja opitirira 10,000 boma la Neno amene anakhudzika ndi njala akhala akulandira chimanga mwezi ndi mwezi kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chatha, ndipo kulandiraku atsiriza mwezi wa March
chaka chino cha 2025. Blessings Kanache, MBC Neno. mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. tentoninso mitu yake. dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi umoyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno kuti pasapezeke munthu okufa ndi njala. ndipo bungwe la Malawi Bureau of Standards lachenjeza ochita malonda kuti apewe mchitidwe ogulitsa katundu yemwe nthawi yake inatha komanso uve pamalo ochitira malonda. takulandiraninso mu nkhani zathu. mmodzi mwa nzika zokhudzidwa a Nixon Nzakwa Chagondwe amboma la Rumphi ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyenera kupatsidwanso mwayi kuti apitilize kulamulira dziko lino kamba ka zitukuko zosiyanasiyana zomwe boma likukhazikitsa. poyankhula ndi MBC Nzakwa Chagondwe anafotokozapo za zitukuko za misewu kuphatikizapo wa Rumphi kukafika kunyika komanso chitukuko cha ulimi wa nthirira chomwe chili ku Bolero. tafika pa boda ya Dedza pamene nayamba kuti kumalawi kwasintha ndikutanthauza chani. tafika pa Dedza napita pa immigration ya Kareja kuti ndikatinise travel document yanga. kuchoka paja basi nachita manyazi kuti iwe izi zakale tayangana kumazere kwakoko. ne kwetayangana kumazere akuti no immigration ya sopano ndi iyi. I was really surprised and overwhelmed. basi nakula basi yanga baja M1 yakusintha nditwa akusintha. tafika murongwe best Rongwe is Rongwe plus now. Tafika pa Rumphi pa boma naona kuti mseu wa Rumphi nyika wakusintha. tafika kumuzi kwathu kweni sopano kunkhamanga kurumpi kunkhamanga kusintha. irrigation scheme imene kupanga kuja is first class. Malawi had presidents but no one thought of developing ku Rumphi irrigation farming. ndiye mwina mawano kumtundu wa Malawi ndo otani. Mawanga kumtundu wa Malawi wholeheartedly ndikufuna ndikupempha Dr. Lazarus Chakwera ndikufuna kuti boma la Chakwera ili 2030 until beyond paka Malawi ifike kuti Malawi di. akuluakulu akampani zopereka madzi mdziko muno apereka ganizo lofuna kukweza mitengo ya madzi kuyambira pa 1 April chaka chino. pempholi alipereka pamene akuluakulu akampanizi anakaonekera ku komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo. akuluakulu a Northern Region Water Board komanso Southern Region Water Board ati kampani zawo padakali pano zikulephera kupanga phindu kamba kuti mitengo ya madzi ndiyotsika kwambiri. zambiri mulipoti ili la Trust Office. popereka madando awo ku nyumba ya malamulo, mkulu woona za chuma ku Southern Region Water Board wati kampani yawo ikutaya 468 kwacha pa 1000 liters iliyonse kamba kuti amafuna 1924 kwacha kuti apange madzi omwe amagulisa pa mtengo wa 1456 kwacha. ndipo mkulu wa Northern Region Water Board Francis Munthali wauza komiti kuti kampani yawo idataya ndalama zokwana 9 billion kwacha mchaka cha 2024 kamba kuti mitengo ya madzi ndiyotsika kwambiri. koma mlembi wa munthu unoona za madzi Elias Chimlambe wati aonika bwino lomwe za mapemphowa. Timaona zinthu mmene iwo akupangira produce madzi komanso timaonanso anthu amene akumwa madziwo kuti akumwa madzi amene wawo atalifipita kwa ndani kuti ndiko anthu amene akukhala m'malo income areas kapena ndi anthu a business kapena ndi anthu amene akukhala m'malo oti ndalama zawo zimakhala zokwererapo. ndi tikaona nazo sezi timaona kuti ndi talifiti imene ingakhale yokomera aliyense, yokomera Water Board komanso yokomeranso anthu amene akumwa madziwo. koma pa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo Albert Mbawala wayikira kumbuyo ganizo la kampanizi. madzi achisaulere nkuti akugulitsa koma ngati ungapange madzi pa mtengo wa 5 kwacha ugulitsa pa mtengo wa 2 kwacha ndiye madzi acha ngaulere ukupereka charity ngati charity organization mpaka za chifundo. Kwa Water Board yasapaka za chifundo
nguta inoti apange profit adzidalire okha osati boma koma apange ndalama adzidalire okha koma asapereke madzi wa Malawi pa mtengo wolongosoka. Tinena kuti ngati komiti tathandizire. Makampani a water board iwa amatchaja 3 kwacha pa lita iliyonse ya madzi pa mtengo wapakatikati, ngakhale kuti ena akumakioski amalipira 19 tambala pa lita ndipo makampani amalipira 4 kwacha pa lita iliyonse ya madzi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lachenjeza ochita malonda kuti apewe mchitidwe ogulitsa katundu yemwe nthawi yake inatha komanso umve pamalo ochitira malonda. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Andrew Kachipande wanena izi ku Mzuzu pamene bungwe la MBS limatsegulanso stolo zasana ziwiri zomwe anazitseka kamba kaumve ndi kugulitsa katundu yemwe nthawi yake inatha. Alex Mwangosi walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi George Mkandawili. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS a Andrew Kachipande ati atsegulanso sitolo ziwirizi chifukwa akwaniritsa mfundo zonse komanso kupereka chindapusa. Tatsegulanso shop yasana chifukwa iwowa akwaniritsano zonse zimene tinauza kuti akonze. Mukudziwa ino tinatsekera chifukwa panali zinthu ziwiri zitatu zimene zinalakwika monga kukhala ndi umve, mafriji awo anali osakhala bwino, amasunga katundu amene anali owonongeka komanso akonza zimene zija ndi panalinso chindapusa amene alipire chimene chonso alipira. Mmodzi mwa akuluakulu a sitolo ya Sana ku North End a Christopher Adamson anati aphunzira zambiri chifukwa cha kutsekekako. Aphunzira kuna kuti kuenda kuonesesona kuti nthawi zonse mashopu athu ndosamalidwa bwino komanso katundu amene tikugulitsa ndi katundu amene ali wa quality yabwino. Mkulu wa sitolo ya Sana ku Katoto Aomando Ziyenda wati apitilira kutsata malamulo a bungwe la Malawi Bureau of Standards chifukwa anakhudzidwa kwambiri ndi kutsekedwa kwa sitolo yawo. Pakanali pano bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS laononga katundu amene linalanda msitolo zosiyanasiyana mnyengoyi. Polankhula atawotcha katunduyu, mmodzi mwa akuluakulu ku MBS a Andrew Kachipande ati bungwe lawo lipitilira kuteteza Malawi ndi cholinga choti adzidya komanso kugwiritsa ntchito zinthu zabwino. Monga mantchito yathu ndi mphamvu zimene lamulo linatipatsa, nawanda katundu amene uja ndikuwapatsanso chindapusa choncho kuti katundu ameneyu asapititsidwenso kwa anthu ena timamutenga ndi kumuwononga mmene mkuonera mutamuotcha mogwirizana ndi anzathu a Mzuzu City Council monga ine yake amene amang'anira kutaya zinyalala. Wina mwa katundu yemwe aotcha ndi monga nyama, buledi, mowa, ufa komanso mafuta odzola osiyanasiyana. Munkhani za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa atsikana mchigawo chapakati lati lili ndi chikhulupiriro kuti matimu a mchigawochi akachita bwino mu ndime ya dziko lonse la Malawi mu mpikisano wa Goshen Farm League. Bungweli lanena izi pamapeto a mpikisano wa mchigawochi pomwe timu ya Ascent Academy yakhala akatswiri mchigawochi. Zambiri mulipoti ili la Foster Maulidi. Bungweli lati ndilokhutira ndi momwe mpikisano wayendera mchigawo chapakati pomwe lati kupeza katswiri tsiku lomaliza la mpikisanowu ndi chitsimikizo kuti matimu onse anakonzeka. Mlembi wamkulu wa bungweli Caroline Phiri wati sakukayika kuti matimuwa achitanso bwino mu ndime ya dziko lonse ya mpikisanowu. Kuyambira pachiyambi mpaka na lero sitimadziwa unena kuti kodi timu yeniyeni imene itakhale champion nditiyo. Mpamene mbuyo monsemo timatha kudziwa mwina magemu 3-4 tisanamalize timatha kudziwa koma season inoyo zaonetsa unena kuti yayi magemu analipo ndithu matimu onse anakonzekera bwino kwambiri ndipo tili ndi chitsimikizo chonse chifukwa ndi standard of play ya ma players athu chikho chosala moti kumpoto ndi ku south ukuko adzangobwera basi for participation komano competition yeniyeni ili panopo ndipo tizalimbanaso tokha Central Region matimu. Timu ya Ascent yomwenso ikuteteza ukatswiri wa dziko lonse wa mpikisanowu yakhala akatswiri mchigawo chapakati ndi mapoints 39 pomwe Sivo ndi yachiwiri ndi mapoints 37. Mphunzitsi wa timu ya Ascent Tom Mkolongo wati ngakhale akhala akatswiri mpikisanowu unali waukulu
ndipo wati ayesetsa kuti atetezenso ukatswiri wa dziko lonsewu. tikuzana kuti mpikisano wakhala bwino and kuti muonesetse ku Central Region kuno mpira anthu akusewera bwino kusiyana mwina ndi zigawo zina. Mpira poteni mwayi mmene kwakuchera tsiku limene lolo, koma you can see kunoti even competition ya position 1 2 3 inali yapamwamba kwambiri funa kuti matimu ndithu amapikisana mpaka nodzapanga decide tsiku lomaliza chimene chabwino. And ndikuzana kuti mpira watsikana kupita patsogolo chachikulu ndicho mwina anthu ikepo chidwi ayambe kuthandiza matimu atsikana. Ndi matimu atsikana amene amakanika kuyenda kuzamenya ma games tidapanga encourage tathandizapo pachina chake tikozopitisa pamwamba kwambiri mpira watsikana. And ndimanena mobwereza kunoti Malawi kuti ikafike ku World Cup the shortest route is women's football. We have got a lot of players amene akozotithandiza kupita ku Africa Cup of Nations, maybe World Cup, so tetipange ku promote women's football zikozotithandiza kwambiri. Pokhala akatswiri komanso achiwiri matimu a Ascent ndi Civil adzipezera malo okapikisana nawo mu ndime ya dziko lonse, pomwe matimu a Silver Ladies komanso MDF Lioness omwe amaliza pa nambala yachitatu ndi yachinayi akumana mu ndime yachipulula kuti apeze timu yachitatu yomwe ikayimirire chigawo chapakatichi. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi umoyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. Boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'dziko muno kuti pasapezeke munthu okufa ndi njala. Ndipo bungwe la Malawi Bureau of Standards lachenjeza ochita malonda kuti apewe mchitidwe ogulitsa katundu yemwe nthawi yake inatha komanso uve pamalo ochitira malonda. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino.